sister. Today I want to come and read for you about the Matthew chapter 11, verse 29, talk about here. Matthew chapter 11, verse 29, talk about. I have to read for you here. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your soul. What is that meaning about that? Okay, I want to read for you about the Karen language here a little bit. You will understand so many things here. 29 talk about မးသဲအဆၢဒိၣ် 11 အဆၢဖိ 29 န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ပှၤဒ်လဲၣ်. ဟံးထီၣ်ယနီၣ်ယဘိလၢသုလိၤ, ဒီးမၤလိတၢ်လၢယၤတက့ၢ်. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, ယသးစူၤဒီးယသးဆီၣ်လီၤယသးလီၤ. ဒီးသုကထံၣ်န့ၢ်တၢ်အိၣ်ဘှံးလၢသုသးအဂီၢ်လီၤ. အဝဲအံၤန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်လၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးအတၢ်ကတိၤလီၤ. This is the Jesus talking to the disciple or someone. Okay. I want to read for you about the religious Bible. Here is the Paul written to the Philippians. Paul written for the Philippians. Here's the Philippians chapter 2, verse 5, talk about, chapter 2, verse 5, talk about, your attitude should be the same as that of Christ Jesus. You know that you believe Jesus, your attitude should be the same of that of Christ Jesus, the same. You should be the same like, okay, Christ Jesus, you know, not the same. This is, you are not learn from Jesus. You are different. Okay. We have to be think about carefully whatever we do, whatever we did. Here's Karen language talk about ဖံလံးပံးအဆၢဒိၣ် 2 အဆၢဖိ 5 န့ၣ် တဲဘၣ်ပှၤလၢမနုၤတမံၤလဲၣ်. တဲဝဲဒၣ်ဖဲအံၤန့ၣ် ဖံလံးပံးအဆၢဒိၣ် ဖံလံးပံး Philippians အဆၢဒိၣ် 2 အဆၢဖိ 5 န့ၣ် တဲဘၣ်ပှၤလၢမနုၤတမံၤလဲၣ်. သးတမံၤလၢအအိၣ်လၢယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အပူၤန့ၣ် မ်အအိၣ်စ့ၢ်ကီးလၢသုပူၤတက့ၢ်. သးတမံၤလၢအအိၣ်လၢယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အပူၤန့ၣ် မ်အအိၣ်စ့ၢ်ကီးလၢသုပူၤတက့ၢ်. ပကတဲတမံၤလၢ ယ့ၣ်ၡူးအသးဒီးသုအသးန့ၣ် ကဘၣ်မ့ၢ်ဒၣ်လၢတပူၤဃီလီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး ပကြၢးပာ်သူၣ်ပာ်သးလၢတၢ်ဂ့ၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤ လၢပတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤ လၢပတၢ်ဖံးတၢ်မၤပူၤလီၤ. Okay, I want to keep going and then reading for you about the here's related verse talk about. This is meaning is learn from me. Here's 1 Peter chapter 2 verse 21 talking. 1 Peter chapter 2 verse 21 talking. To this you were called, because Christ suffered for you, leaving you an example that you should follow in this step. All right. Here, Christ suffered for you, leaving you an example. You should live the same thing Jesus lived. Okay? Thus you should follow in his step. You should follow. Here is the 1 John chapter 2 verse 6 talk about. 1 John chapter 2 verse 6. Whoever claim to live in him must walk as Jesus did. Okay. Whoever claim to live in him must walk as Jesus did. The same thing. Okay. You want to be like Jesus, you should do the same like Jesus did. Okay. ဖဲအံၤန့ၣ် ပကလဲၤဖးကွၢ်လၢပှၤကညီကျိာ်တစဲးဖိ တဲဘၣ်ပှၤလၢမနုၤတမံၤလဲၣ်. 1 ပ့းတရူးအဆၢဒိၣ် 2 အဆၢဖိ 21 န့ၣ် တဲဘၣ်ပှၤလၢ အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, သုဒိးတၢ်ကိးန့ၢ်သုဆူအဝဲန့ၣ်လီၤ. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, ခရံာ်ဒိးတၢ်လၢ ခရံာ်ဒိးတၢ်လၢပဃိ, ဒီးပာ်လီၤတဲာ်အဒိအတဲာ် ဒ်သိးပကယီၢ်အခီၣ်လီၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒ်သိးပကယီၢ်အခီၣ်လီၢ်လီၤ. တဲဒၣ်ပာ်လီၤတဲာ်ဝဲအဒိအတဲာ်မး. ဖဲအံၤန့ၣ် 1 ယိၤဟၣ်အဆၢဒိၣ် 2 အဆၢဖိ 6 န့ၣ် တဲဘၣ်ပှၤလၢမနုၤတမံၤလဲၣ်. ဖဲအံၤ ပှၤလၢအစံးဝဲ, ယအိၣ်ယဆိးလၢအပူၤန့ၣ်ဒီး, ဒ်အဝဲဒၣ်လဲၤတၢ်အသိး, အကစၢ်ဒၣ်ဝဲဂ့ၤလဲၤစ့ၢ်ကီးတၢ်ဒ်န့ၣ်အသိးလီၤ. ဒ်လဲၤတၢ်အသိးန့ၣ် အကစၢ်ဒၣ်ဝဲ, ပကတဲမး, ဘၣ်လဲၤစ့ၢ်ကီးဒ်န့ၣ်အသိးလီၤ. ကစၢ်ခရံာ်လဲၤတၢ်အသိးန့ၣ် ပဘၣ်လဲၤဝဲဒ်န့ၣ်အသိးလီၤ. ပမ့ၢ်စံးလီၤပသးလၢပအိၣ်လၢယ့ၣ်ၡူးအပူၤဒီး ပဘၣ်လဲၤဒ်သိးအကျဲတဘိန့ၣ်လီၤ. Okay, မ့မ့ၢ်ဒ်န့ၣ်ဒီး ဖဲအံၤန့ၣ် ကိးဝဲဒၣ်လၢ heart, တၢ်လၢ heart စံးတၢ်န့ၣ် ဖဲအံၤန့ၣ် humbled in heart, အဝဲစ့ၢ်ကီးန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်တမံၤလၢပကြၢးပာ်သူၣ်ပာ်သးလၢပတၢ်အိၣ်မူပူၤစ့ၢ်ကီးလီၤ. ဖဲအံၤန့ၣ် ပကလဲၤဖးကွၢ်လၢလံာ်စီဆှံအပူၤန့ၣ် တဲဘၣ်ပှၤလၢမနုၤတမံၤလဲၣ်. Okay. Here is the heart. Heart is Zechariah chapter 9, verse 9 talk about, "Rejoice greatly, O daughters of Zion, shout, daughter of Jerusalem. See, your king come to you, righteous and having salvation, gentle and riding on a donkey, on a colt, the foal of a donkey." This is, you know, you should be rejoice in Jesus have heart. Jesus is humble in heart. We should rejoice. Okay. ဖဲအံၤဒီးပကလဲၤကွၢ်လၢ ဝံစကၤရယၤစံးဝဲဒၣ်ဖဲအံၤလီၤ. ဝံစကၤရယၤ အဆၢဒိၣ် 9 အဆၢဖိ 9 န့ၣ် စံးဝဲဒၣ်ဒ်လဲၣ်. ဖဲအံၤန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်ဒ်လဲၣ်. စံယိၣ်အဖိမုၣ်ဧၢ, သုအဖှံသးညီဒိၣ်ဒိၣ်ကလဲာ်တက့ၢ်. ယရူၤၡလ့ၣ်အဖိမုၣ်ဧၢ, ကိးပသူထီၣ်တက့ၢ်. ကွၢ်ကွၢ်, နစီၤပၤဟဲဆူနအိၣ်လီၤ. တီဝဲလိၤဝဲ တီဝဲလိၤဝဲ, ဒီးအုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤတၢ်လီၤ. အသူၣ်စူၤအသးစူၤ, ဒီးဒုးကသံၣ်ယီၤ, ကသံၣ်ယီၤအသးစၢ်ဒၣ်လဲာ်, ကသံၣ်ယီၤမိၢ်အဖိလီၤ. အဝဲအံၤန့ၣ် ကစၢ်လၢအသူၣ်စူၤသးစူၤလီၤ. လဲၤတၢ်ကဘၢကဘၢဖိလီၤ. ဒုးကသံၣ်ယီၤဖိလီၤ. ကသံၣ်ယီၤန့ၣ် အဃ့ၢ်တဖျဲၣ်ဘၣ်, ပှၤသ့ၣ်ညါအီၤလီၤတံၢ်လီၤဆဲးလီၤ. အသးစူၤဝဲထဲလဲၣ်န့ၣ် ပနၢ်ပၢၢ်လီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိဒီး ပဝဲဒၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လၢပသူၣ်ပသးန့ၣ် ပဘၣ်အိၣ်ဒီးတၢ်သးစူၤလီၤ. ပကလဲၤတၢ်လၢတၢ်သးစူၤအပူၤ, ဒ်သိးဒီး ပကြၢးပာ်သူၣ်ပာ်သး ဒီးပကြၢးသ့ၣ်ညါ, ပကြၢးနၢ်ပၢၢ်လၢအပူၤစ့ၢ်ကီးလီၤ. Okay, I want to read for you about the heart is here. Philippians chapter 2, verse 7, 8, verse 7 to 8 talk about here, but made himself nothing, okay, taking the very natures of a servant, being made in a human likeness, and being found in appearance as a man, he humbled himself and became obedient to death, even death on a cross. Obedient to death. Okay, you don't want to be obedient to death. Okay, you are not success. Because of Jesus show himself example, you want to follow like this, you have to be giving your life to the other people. This is a very, very grateful and the love it. Hi, Amar. Hi, Amar. You should think about carefully being made in human's likeness. Okay, this is a meaning about that. You should think about carefully taking the very natures of a servant. Oh, Jesus is very, very good man. He listening, he obey, he is obey man. Remember this, my friends, my brother and sister. I want to please let me read for you the Karen language little bit here. ဖံလံးပံး အဆၢဒိၣ် 2 အဆၢဖိ 7 ဒီး 8 တဲဘၣ်ပှၤဒ်လဲၣ်. ဘၣ်ဆၣ်ဒီးညိကွံာ်အလၤကပီၤ, ဒီးလိၣ်ထီၣ်အသးလၢပှၤကညီ, ဒီးဒိးန့ၢ်ကုၢ်အက့ၢ်အဂီၤလီၤ. ဒီးဘၣ်တၢ်ထံၣ်န့ၢ်အီၤလၢအက့ၢ်အဂီၤဒ်ပှၤကညီအသိး, ဒ်ပှၤကညီအသိး, သတးဒီးဆီၣ်လီၤအသးဒီး စူၢ်ဝဲတုၤအဒိးသံအသး အခိၣ်တလိၤ, တုၤအဒိးသံအသးလၢထူၣ်စုညါအလိၤလီၤ. အခိၣ်တလိၤန့ၣ် တုၤအဒိးသံအသးလၢထူၣ်စုညါအလိၤ, တဲဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်လီၤ. ပကြၢးပာ်သူၣ်ပာ်သးလၢပတၢ်အိၣ်မူပူၤ, ပကြၢးလဲၤဒ်လဲၣ်, ပကြၢးအိၣ်မူဒ်လဲၣ်န့ၣ် ပကြၢးသ့ၣ်ညါစ့ၢ်ကီးလၢပတၢ်အိၣ်မူပူၤလီၤ. We read more Bible, we understand more thing. Okay. Here is the last one I read. I want to read for you last one. You will find rest for your soul. You will find rest for your soul. အဝဲအံၤန့ၣ် သုကထံၣ်န့ၢ်တၢ်အိၣ်ဘှံးလၢသုဂီၢ်လီၤ. သုသးသမူအဂီၢ်လီၤ. ဖဲအံၤန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်ဒ်လဲၣ်. Jeremiah chapter 6, Jeremiah chapter 6 verse 16 talk about, "This is what the Lord says, stand at the crossroads and look, ask for the ancient paths, ask where the good way is and walk in it. Okay, and you will find rest for your soul. But you said, 'We will not walk in it.'" Think about yourself. Think about yourself. Okay. Here is the talk about you will find rest for your souls. But you said, "We will not walk in it." This is for you. Okay, you don't want to walk, that's fine. This is Jeremiah talk about there. Okay. Remember, my friends, my brother and sister, stand at the cross and look up for the ancient path. Ask where the good way is and walk in it. Okay, good way. Where the good way is, walk in it. Okay, good way you can walk in. Not good ways, run away. Okay, my friends. Pure, hi, pure. Here, I want to read for you about the Karen language little bit here. ဝံယံးရမံယၤ အဆၢဒိၣ် 6 အဆၢဖိ 16 န့ၣ် တဲဘၣ်ပှၤဒ်လဲၣ်. ယွၤစံးဒ်အံၤ, ဆၢထၢၣ်လၢကျဲပူၤ, ဒီးကွၢ်တၢ်, ဒီးသံကွၢ်တၢ်လၢ ကျဲလီၢ်လံၤတဖၣ်အဂ့ၢ်, ကျဲအဂ့ၤန့ၣ် မ့ၢ်အအိၣ်ဖဲလဲၣ်န့ၣ်တက့ၢ်. ဒီးပိာ်ကျဲန့ၣ်တက့ၢ်. ဒီးသုကထံၣ်န့ၢ်တၢ်အိၣ်ဘှံးလၢသုသးအဂီၢ်လီၤ. ဒီးအဝဲသ့ၣ်စံးဝဲဒၣ်, ပတပိာ်ဘၣ်. အဝဲအံၤန့ၣ် ဝံယံးရမံယၤတဲဝဲဒၣ်, ကစၢ်ယွၤစံးဝဲဒၣ်, ဆၢထၢၣ်လၢကျဲပူၤ, ဒီးသံကွၢ်ဒၣ်, သံကွၢ်ကျဲလီၢ်လံၤသ့ၣ်တဖၣ်, ဒီးကျဲလၢအဂ့ၤန့ၣ် အိၣ်ဝဲဖဲလဲၣ်, ဒီးပိာ်အီၤ, ဖဲန့ၣ်ဒီးသုမ့ၢ်ထံၣ်န့ၢ်တၢ်အိၣ်ဘှံးလၢ, ဖဲန့ၣ်သုကထံၣ်န့ၢ်တၢ်အိၣ်ဘှံးလၢသုသးအဂီၢ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်ဒီးသုစံးဝဲဒၣ်, သုတပိာ်ဘၣ်. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိတၢ်ဒီး သုမ့ၢ်တပိာ်ဘၣ်ဒီး သုတထံၣ်န့ၢ်တၢ်အိၣ်ဘှံးအလီၢ်ဘၣ်. Okay, my friends, my brother and sister, today Matthew chapter 11 verse 29 talk about take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your soul. Thank you so much, my friends, my brother and sister. Today is lesson finished. God will bless you and your family. Okay, မ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤသု ဒီးဆိၣ်ဂ့ၤသုလၢသုဟံၣ်ဖိဃီဖိန့ၣ်တက့ၢ်. တၢ်ဘျုး ပထံၣ်လိာ်သးလၢခံ. See you next time. Bye bye.